Salom ma banta haganupan. Salom bani nasiam bapa. Sonai homa salom hubani hita haganupan inang. Salom homa hubani nasiam na maposo haganupan. Isise hanami use hubani nasiam na mandihuti kebaktian humbani channel GKPS Padang Bulan. Salom. Minggu sadari on ai ma topikta ai ma martarima kasih halani idop ni uhur ni Naibata hubanta haganupan. Janah model kebaktianta ai ma model C. Paima masuk hita hubani kebaktianta, dear ase ipasonang hita uhurta, janah bere hita uhur pakon pikiranta untuk marsaat teduh. Ibere hanami panorang, martonggo hita. Amen. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Jahowa do siparmahan ahu. Riap ma hita jongjong. Jahowa do siparmahan ahu. Seng anjai hurangan ahu. Ipatudu do ahu bani sampalan na mombur. Anjaha itogu-togu do ahu hu bah parsaranan. Ipahisar do tonduyhu. Itogu do ahu bani dalan hapintoron halani goran-Ni in. Age pe mardalan ahu bani lombang bagas ni hagolapan, seng mabiar ahu. Ai Ham do mangkasomani ahu, tungkot-Mu pakon simambu-Mu do na mangapohi ahu. Ham do na mangidangi ahu i lobei ni musuhku. Iminaki Ham do ulungku, anjaha sirnip do panginumanku. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Jahowa Naibata siparmahan bannami. Tarima kasih ma isombahon hanami hu Bamu, halani iparmahani Ham do hanami das hubani sadari on, marhitei na pasirsirhon haganup na porlu bani goluhnami. Ihatarimakasihkon hanami do haganup panobusan-Mu in marhitei parsombahannami panorang on. Halani ai ondos Bamu ma parsombahannami on, na gabe hiteinami mamuji pakon pasangapkon Ham. Pargogohi, janah ajari Ham ma hanami mangkagoluhkon dear layak ampa idop ni uhur-Mu, na gabe hataridahan ni hasaksihannami na dob mananda Ham. Holong ma atei-Mu, Ham Naibatanami, jalo Ham ma tonggo pakon pamujionnami on, marhitei Jesus Kristus siparmahan hanami. Amen. Hundul ma kuria. Haleluya, puji ma Tuhan. Pasangap marhiteihon gonrang na laingan, irandu inggo na lurlur homa tangaron. Paima ipadas hita hasasapan ni dosa, dear mandoding hita nomor 408, ayat 1 tambah 2. ganup pasu-pasu gelayanni hubanta na dob sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja. Dodingkon hita ayat 2. Marmendahkon tarima kasih, halani ganup pasu-pasu gelayanni hubanta na totap sirsir tong mambalosi. Tunggung tumang do tong Tuhanta, Ia do Raja ni ganup sagala raja. Ingon hu-Bani do ganup unduk marsomba. Sai tarbarita bahen goranni, gok halongangan ganup jadi-jadianni. Puji Tuhan, haleluya. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, na pansing janah pargogoh na so tarimbang, ibagas unduk ampa toruk ni uhur, roh do hanami mansopotkon dosanami na banggal in. Gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu, maruhur sangsi, janah taruyun bani na masa i tanoh on. Hotop do soya pangkophopon-Mu in ibahen hanami. Lang humbani gok ni uhurnami mangkaholongi Ham, hapansingon pakon hasintongon-Mu pe gati do ipabutak hanami ibagas dirinami. Ai ma halani hagalekon pakon hurang ni haporsayaonnami hu Bamu. Bani haganupan dosanami in, marpangulaki ma uhur-Mu bannami, ibagas Jesus Kristus sihophop hanami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhur-Mu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur ampa parholong atei humbani haganup jolma. Ihasiholi uhur-Mu do, ase manggoluh hanami ibagas holong, damei ampa halayakon-Mu, tapi gati do hanami lang mangasup mandalankon in dompak hasomannami. Hasadaon i tongah-tongahnami pe lape songon na iharosuhkon-Mu. Buei do halak hiranan bani buah-buah ni haporsayaonnami. Hajongjongannami selaku garam pakon panondang, in pe gati do lang ihagoluhkon hanami. Bani haganup hahurangan pakon dosanami in, marpanganju ma Ham bennami. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhur-Mu bangku pardosa on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, simada kuasa ampa na gok hasintongan. Domma ipilih janah ipapansing Ham hanami marhitei Anak-Mu Jesus Kristus. Tapi gati do lang ihajongjongkon hanami pandiloon ampa pasuruhan-Mu in, pingkiran ampa horjanami ari-ari pe, gati do lang songon na hinarosuhkon ni uhur-Mu. Age pasu-pasu na binere-Mu in pe, gati do ibahen hanami gabe dalan laho manundalhon Ham. Ronsi tanggung jawabnami laho manramotkon na tinompa-Mu, marhitei na malestarihon lingkungan hidup. Ai pe, gati do lole hanami bani haganupan panolsolionnami in, idop ma uhur-Mu, sasap Ham ma dosanami in. Amen. Riap ma hita mangindo. Ham Naibata, idop ma uhur-Mu bangku pardosa on. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Manghophop haganup do ia matei, ase ulang manggoluh bani dirini be na manggoluh in, tapi ase manggoluh sidea bani na dob matei anjaha mulak manggoluh manghophop sidea. Ibagas holong ni Naibata domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babo. Amen. Hundul ma kuria. Ambit lang Ham rupeihu ale Jesus, janah darohMu mangakui ahu. Mintor huja ma ahu na mardosa marhaporusan? Mandoding hita nomor 134, ayat 1 das hubani 3, Ambit lang Ham rupeihu ale Jesus. Halani ai hupuji Ham, o Jesus, ai dihut ahu itogu Ham, Tuhanku, bai partumpuan ni ganup tinobus ibahen daroh. Dodingkon hita ayat 3. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 77 ayat 12 das hubani 16. Psalmen 77 ayat 12 das hubani ayat 16. Sai dingotonku do pambahenan ni Jahowa, sai dingotonku do halongangan na binahenmu humbani na basa ia. Sai sahap-sahapkononku do sagala lahoanmu, anjaha sai hupingkir-pingkiri do pambahenanmu. Ham Naibata, pansing do dalanmu, ise ma sisombahon na marhabanggalon songon Naibata? Ham do Naibata sihorjahon halongangan, domma ipataridahkon Ham gogohmu bani bangsa-bangsa. Domma ipaluah Ham bangsamu marhitei tanganmu, anak ni si Jakob pakon si Josep. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimagaskonsi. Amen. Paima ipadas hita hata haporsayaonta, mandoding hita Haleluya nomor 343, ayat 1, 2 pakon 4. Banggal tumang do holongmu. Hujolom padan na togu, in ma hata ni in. Ai Tuhan in do gogohkin, na hot sadokahni. Dodingkon hita ayat 4. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya i sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sada in, in do Tuhanta, na itubuhkon ni si Maria sanggah na pe haleapan, marhitei Tondi Na Pansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Latus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tondi Na Pansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Ai ambit lang do Ham, parholong atei Ham, hujama ahu. Halani holongmu ampakon layakmu, hu surga ahu. Mandoding hita nomor 132, ayat 1 das hubani 3, Ai ambit lang do Ham. Shalom. Horas ma banta Bapa Inang. Sonai na maposo, secara khusus bani nasiam orang tua nami lansia, na boi mandihuti ibadah kita sadari on, ai ma minggu na terakhir bani 2024. Tangar hita tingting, na parlobei kuria in mangkatahon selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun bani na saminggu on, 23 sampai 29 Desember 2024. Na parlobei ai ma selamat ulang tahun hubani Inang Sintua Nurita Lindawati Rajagukguk, na marulang tahun bani 23 Desember. Selamat ulang tahun hubani Inang Nyonya JF Sinurat pakon Kristanti Uli Arta Girsang, na marulang tahun bani 24 Desember. Selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Born Ariamal Saragih pakon Inang Rosmelia Purba, na marulang tahun bani 25 Desember. Selamat ulang tahun homa ipadas hanami hubani Samuel Nathanael Purba, Marco Haposan Damanik, pakon Clover Aglo Romo Rado Tondang, na marulang tahun bani 26 Desember. Selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Willem Saragih pakon Inang Desi Nur Astri Purba, na marulang tahun bani 27 Desember. Selamat ulang tahun hubani Jivana Sada Eklesia Damanik, na marulang tahun bani 28 Desember, sonai pakon Michelle Tentripena Purba, na marulang tahun bani 29 Desember. Panjang umur, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Na berikut ni, ibadahta berikut ni minggu na roh, ai ma 5 Januari. Sipartugas boi idah hita bani lembaran pertama, halaman pertama tingting. Koordinator Sintua Heri Lumban Toruan, ase ihobaskon ma on ibagas na dear tene. Dobkonsi ai laporan keuangan boi idah hita bani halaman 2, 3 pakon 4. Atap adong na hurang, na lobih, boi ipadaskon ma hubani pimpinan majelis, hubani bendahara jemaat. Dobkonsi ai homa bani sogot on ijalo hita do ucapan syukur atas kasih Tuhan hu kas kuria, na parlobei hubani Reival Teofilo Saragih, putra dari keluarga Relki Saragih, boru Purba hun Bandung, bahatni 500.000 rupiah. Na paduahon humbani Meriel boru Saragih Siregar, putri dari keluarga Renol Siregar, Novilda boru Saragih hun Bandung homa, bueini 500.000 rupiah. Halani sidea bersukacita kumpul bernatal bersama ompung orang tua, ai ma keluarga Sintua Willem Saragih pakon Inang boru Tambun. Tarima kasih ma hubani nasiam na dob marbagal ni uhur, atap pe na dob mambere persembahan bulanan, ase lambin ipasu-pasu Tuhanta ma hita haganupan bani ari-ari na laho roh. Na berikut ni warta kegiatan jemaat, na parlobei ibadah akhir tahun 2024 dan tahun baru 2025. Na parlobei ibaen hita do ibadah akhir tahun 2024, ai ma bani Selasa 31 Desember 2024, parmasuk pukul 19.30 WIB borngin. Na paduahon ibadah tahun baru 2025, ibaen hita ari Rabu 1 Januari 2025, masuk pukul 10 WIB. Ipangindo hubanta ase marsiboan kue tahun baru ni bei ma hita, ase rup hita mangan minum kue tahun baru i gereja on. Na berikut ni program gerakan membaca Alkitab tahun 2025. Jadi tong ope ibaen hita program gerakan membaca Alkitab 1 tahun, anjaha minggu na lewat domma ibagihon hubanta kertas daftar bacaan satu tahun. Atap ise ope hita na lape dapotan, boi holi ipindo hubani penerima tamu, dong pe isediahon hita, ase boi isimpan hita tene, anjaha ibasa hita mulai 1 Januari 2025. Na berikut ni tata ibadah bona tahun keluarga. Domma homa sirsir tata ibadah bona tahun 2025. Nuhur nami per sektor ma holi na mambagihon, ase haganupan holi utusan setiap pengurus sektor, ase boi ma ijalo hu konsistori, dob honsi ai idistribusihon hubani anggota kuria na i sektor ni bei tene. Sonai ma tingting banta sadari on, anjaha ipasu-pasu Tuhan ma hita bani haganup horjanta. Martonggo ma hita. Tarima kasih ihatahon hanami hu Bamu Tuhan, na dob padaskon hanami bani minggu terakhir 2024. Malas uhur nami Tuhan, boi hanami sehat jorgit, anjaha boi hanami beribadah bani sadari on, anjaha boi hanami mandoding mamuji pasangapkon Ham. Ham ma na torus na masu-masu hanami ale Tuhan. Malas homa uhur nami piga-piga anggota kuriamu, boi martambah umur ni sidea satahun bani saminggu on. Ase Ham ma torus na mambere gogoh hubani sidea. Ham ma na torus na masu-masu masa depan, atap pe haganupan pergumulan goluh ni sidea ale Tuhan. Mangelek hanami, bertambah usia, ase martambah homa haporsayaon ni sidea hu Bamu ale Bapa i sorga. Ham ma na masu-masu haganupan firman Tuhan na dob itangar sidea, na dob itangar hanami. Ase in ale Tuhan, boi mambahen hanami semakin orot, semakin dekat hu Bamu ale Bapa i surga. Tuhan, itonggohon hanami homa acara ibadah akhir tahun bani ari Selasa on pakon tahun baru 1 Januari. Ase Ham homa na masu-masu haganupan ale Tuhan. Haganupan pertugas na dob itodoh, ase boi mangkorjahon pelayananni ibagas na dear ale Tuhan. Ham ma na masu-masu hanami haganupan. Sonai homa haganupan jemaatmu Tuhan, baik na hadir i tempat on, pakon na mungkin ibagas pardalanan hu huta, atap pe na dob das i huta ale Tuhan. Na masu-masu ma Ham ale Tuhan, haganupan pardalanan nami huja pe hanami ale Tuhan. Bani akhir pakon awal tahun on, Ham ma torus na masu-masu ale Bapa. Ase boi hanami ibagas na jorgit, anjaha sehat, mulak use hu Medan on, ibagas na lang adong hurang age aha pe ale Bapa, ibagas sukacita na humbamu ale Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami, Ham ma na masu-masu haganupan. Ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Paima tonggo pangapition, pasirsir hita dodingta, Haleluya nomor 410, ayat 1 das hubani 3, O Tuhan, tangihon hanai on. ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih sombah nami hu Bamu Tuhan. Halani iahapkon hanami do pangiring-iring janah panogu-noguMu, panramotionMu das hubani panorang on, tongtong do hanami sehat-sehat. Itaruhkon Ham do hanami rumahMu on Tuhan, ibagas na jorgit, ai ma na laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Tuhan Naibata na marhabangsa i nagori atas, tarima kasih ihatahon hanami hu Bamu Tuhan, bani pasu-pasuMu hubannami marsada-sada. Buei do nuan Tuhan, paruntolon na iboban hanami hujon, tetapi porsaya do hanami Bapa, anggo mangajamkon Ham, haganup do boi tarlupusi hanami. Tarlobih Tuhan, bani panorang on, domma das hanami i ujung tahun. Sai Ham ma tongtong na mambere gogoh, hasehaton, hajorgitan ni angkula hubannami marsada-sada. Ase boi Tuhan ilopusi hanami tahun on ibagas na sehat, janah sehat hanami mamuji pakon pasangapkon goranMu. Sonai homa ni Tuhan, itonggohon hanami humbani hasomannami, humbani jemaatMu na bani panorang on, ibagas na hurang sehat, na ibagas pemulihan, na ibagas perawatan, lang tarsobut hanami sada parsada Tuhan. Yakin janah porsaya do hanami Bapa, halani Ham do sipanambari na tarsulur, sai bere Ham ma hamalumon hubani jemaatMu, ase boi riap hanami hu ari-ari na laho roh na laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Janah hubani keluarga pe Tuhan, tongtong marmalas ni uhur, marhiteihon ni hamalumon na iberehkon Ham hubani sidea. Sonai homa ni Tuhan, itonggohon hanami orang tua nami lansia, ase tongtong ma bere Ham semangat Bapa, ase boi sidea na laho mangajar-ajari hanami na lebih poso, janah boi sidea homa ni Tuhan na sebagai panutan bannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonai homa ni Bapa, itonggohon hanami niombah ni kuriaMu na sedang paimahon hasil ujian tes CPNS. Marpangarapan do hanami hu Bamu Bapa, janah mangelek, anggo boi sebagai pemenang ma namin jemaatMu Tuhan, on ma elek-elek nami hu Bamu. Tetapi harosuhMu do Tuhan na saut bani goluh nami. Sonai homa ni Tuhan, itonggohon hanami humbani jemaatMu na sedang mencari pekerjaan, na sedang mencari pasangan hidup, ase tongtong sidea Tuhan mangandalkon Ham, mangajamkon Ham. Ramoti Ham sidea Bapa, bere Ham dalan. Tarima kasih ma Bamu Bapa. Itonggohon hanami homa ni niombahMu Bapa, na ibagas pendidikan, mulai hun taman kanak-kanak sampai hu perguruan tinggi, ase tongtong bere Ham roh kepintaran hubani sidea marsada-sada, janah sipambalosi Tuhan bani podah ni orang tuani be, tarlobih marhabiaran hu Bamu. Sonai homa ni Tuhan, itonggohon hanami humbani hasomannami, jemaatMu, kuriaMu Bapa, na bani panorang on sedang paimahon keturunan. Mamasu-masu ma Ham Bapa humbani sidea. Tongtong do sidea marpangarapan hu Bamu Bapa. Sai berehkononMu do bani sidea sesuai pangindoan ni sidea suatu saat Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan. Sonai homa ni Bapa, itonggohon hanami ai ma persiapan ibadah ujung tahun pakon menyambut tahun baru 1 Januari 2025, ase tongtong ma Tuhan bere Ham situasi na kondusif i kota nami on, Kota Medan, sonai homa ni i daerah-daerah, janah humbani kuriaMu Tuhan, ase tongtong ma ramoti Ham ibagas na menyambut tahun baru on. Sonai homa ni Bapa, itonggohon hanami ai ma juak-juakMu na sihol padaskon hataMu Tuhan, Bapa Pendeta Zaharianson, ase ramoti Ham, pasu-pasu Ham keluargani Tuhan, pasu-pasu Ham pelayanan ni Bapa on, ase semakin bahat Tuhan jolma na porsaya hu Bamu. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, on ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami marhitei AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, Sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon i atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhon ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami bani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Paima ijalo hita hata ni Tuhanta, na ipadas ni Bapak Pendeta Jaharianson Saragih, pasirsir hita uhur pakon pikiranta, marhitei doding nomor 350, ayat 1 tambah 3, Holong na humbani Tuhan. Sai saksihon ma hata, bai na laho magou in, patuduhkon ma rosuhni, ase maluah ganup in. Dodingkon hita ayat 3. Martonggo ma hita. Songon hata ni doding nami na baru Tuhan idodingkon hanami. Bahasa tongon hanami domma dapotan holong na humbamu, dapotan idop ni uhur na humbamu. Janah ipasingat do hanami Tuhan marhitei doding on, bahasa holong na dob ijalo hanami ai lang soh bennami. Tapi holong sinondang na humbamu ai sekaligus memancar melalui goluh nami. Hanami gabe saksi-saksimu, gabe bermisi untuk harajaonmu. Bani na sihol jaloon nami hatamu na pansing on, na paingatkon hanami tongon hanami domma dapotan idop ni uhur. Tapi untuk aha? Janah on ma Tuhan na sihol inaili hanami hu pudi marhitei hatamu na pansing on. Domma sibarja hanami mangkagoluhkon idop ni uhur na domma ondos bennami das hubani minggu terakhir bani tahun 24 on. Itolak hanami gangguan-gangguan konsentrasi, sanggah hanami Tuhan manangihon pakon sekaligus bere Ham gogoh, lambin mangkagoluhkon ai bani goluh nami ganup ari. Ibagas goranmu Ham Tuhan Yesus martonggo hanami. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, hata ni Naibata na gabe onjolan banta bani minggu na terakhir, songon na tarsurat bani tata ibadah. 1 Timotius bindu 1 ayat 12 das hubani 17, na basahon ma hunjon. Anggo judul perikop ai ma pasal pangidopi ni Naibata bani si Paulus. Mangkatahon tarima kasih do ahu bani na margogohi ahu, in ma Kristus Jesus Tuhanta in. Ai ihira do ahu gabe hatengeran ni uhur, gabe ipabangkit do ahu bani horja parugason on. Ahu sipanrisai, siparburu ampa siusagahkon gogohku hinan. Tapi jumpahan idop ni uhur do ahu, ai ibagas na so huboto do huhorjahon ai ibagas na so porsaya. Anjaha linir do bangku idop ni uhur ni Tuhanta, na rap pakon haporsayaon ampa holong na ibagas Kristus Jesus. Hatengeran ni uhur do hata on, anjaha talup jaloon, domma roh Kristus Jesus hu tanoh on laho paluahkon pardousa, anjaha ahu ma pardousa sibanggalan. Tapi halani on do ase jumpahan idop ni uhur ahu, sihol parlobei ibagas diringku patidakon ni Kristus Jesus lumbang ni uhurni na gok in, gabe usihan bani na sihol porsaya Bani, ase bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Hamuliaon ampa sangapon sisadokah ni dokahni ma bani Raja na marmulia in, Naibata na manongtong, na so boi idahon na sasada in. Amen. Hita ganupan, anggo topikta bani minggu terakhir dalam tahun ini adalah martarima kasih bani idop ni uhur ni Naibata, songon na somal husapa ma lobei hita marhitehon upas atene. Lang lengkap anggo lang na padas umpasa hubanta, silakan dimunculkan layar, slide-nya. Na pertama, songon na somal, pajak pagi pasar Minggu, selamat pagi, selamat hari Minggu. Enggak semangat ini, Pak. Mungkin kan udah capek, lelah kali marnatal terus ya. Sekali lagi dulu ya. Pajak pagi pasar Minggu, selamat pagi, selamat hari Minggu. Slide-nya tolong dimunculkan. Ya, terima kasih. Di sana belum muncul ya. Oh, di sini sudah, oke. Baik, nah, mangihut Bapak Inang, ini masih suasana Natal ini ya. Anggo hita kan Protestan 25 biasanya sudah berakhir, tapi anggo Katolik mereka baru mulai 24 malam, janah au terakhir manatalhu tanggal 27. Itu di Oikumene Batubara. Diadakan iadongkon bani aula, ijai adong goran ni Sopo Toba, lalu direncanakan oleh panitia yang hadir ya paling banyak 1.700. Tetapi yang hadir 2.500. Husungkun sidea, ada nggak videotron? Hulani kan panjang sekali itu. Bayangkan saja songon bale bolonta lebih panjang lagi, Bapak Inang. Nggak ada, jadi manual lah terpaksa. Tapi na agak sukun-sukun, mungkin karena terjadi lawatan Tuhan. Biasanya orang Batak, anggo lang dapotan sipanganon, langsung do bana merepet kan. Panitia berusaha mencukupkan kebutuhan, boi ma igoki sidea sebanyak 2.200 makanan. Tetapi ternyata masih kurang juga 300. Tetapi na au heran, keliling do au, keliling. Bapak Inang, nggak ada yang katakanlah merepet waktu itu. Bah, luar biasa ini. Padahal ini orang Batak, saya pikir. Cobalah kalau kita pesta, kan rebutan itu. Sampai anggo dong na lang dapotan sipanganon, pasti ribut kan. Nah, ada nasiam panitia ini belum makan segala macam. Ai ma homa Natal yang paling lama saya pakon inang bersama-sama di situ. Mahadir hanami jam 2.30, lalu pulang jam 9 malam. Ai sihol do namin mulak cepat setelah kebaktian, sambutan-sambutan, tetapi masih gabe dokah mulak karena nggak bisa keluar kami. Bahat tumang parkir, Bapak Inang, apakah itu mobil, sepeda motor, Dan semuanya menunggu sampai selesai. Jadi hanami dokah halani lang boi keluar. Kalau bisa keluar mungkin cepat. Dan jemaat bertahan terus. Soalnya kan Natal ada sukacita, ada unsur apanya? Ada unsur lucky draw-nya. Dan hadiah yang terbesar itu adalah kulkas. Sehingga mungkin halani ai mesti dia gabe bertahan. Karena halani masih suasana Natal, pantun Natalnya adalah ada kota Natal, ada kota Pati. Saya ucapkan selamat hari Natal oleh Tuhan Yesus Sang Natal makin diberkati. Na parpudi sahali adong Stadion Teladan, adong homa Stadion Assisi, hita dapotan idop ni uhur tu gabe teladan. Teladan ibagas parlaho ampa bermisi. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, tentu satuju do hita halani domma das hita bani minggu yang terakhir tahun 2024, bahasa goluh on ai ma sada pardalanan. Kita mulai Januari ini mau berakhir, ya, minggu pertama Januari, minggu terakhir di bulan Desember tahun yang sama, sehingga sukun-sukun sonari hita na dapotan idop ni uhur. Au nasiam haganupan, tontu bapa inang dapotan idop ni uhur boi manggoluh das hubani minggu on. Tontu na gabe sukun-sukun ai ma aha do pesan ni Tuhan hubanta. Na ibere kesempatan ope untuk das bani minggu yang terakhir di bulan Desember tahun on. Anggo laho hita hu pudi bapa inang bani pengalaman pertama na nialaman ni apostel Paulus, sehingga ia mangkatahon bahwa goluh on ai ma idop ni uhur, janah ai merupakan pengalaman rohani. Perhatikan bahwa Rasul Paulus itu punya pengalaman rohani dapotan idop ni uhur. Anggo laho hita hubani teksta on, bapa inang, kita lihatlah misalnya pada ayat-ayat yang mula tadi dibaca. Di ayat yang ke-13, lang dong sebetulnya kan alasan ni Tuhan mambere idop ni uhur hubani. Ahu sipandisai, siparburu, ampa siusagahkon gogohku hinan, tapi jumpahan idop ni uhur ahu, ai ibagas na so huboto do huhorjahon ai, ibagas na so porsaya. Bani apostel Paulus, dapotan idop ni uhur bapa inang lang sekedar teori dan tidak ada alasan. Lang dong alasan bani untuk dapotan idop ni uhur. Sekali lagi itu adalah pengalaman rohani bapa inang. Janah baru pe hita ya loja marnatal, songon na husobut nokkan ai, sampai tanggal 25, 26 juga masih ada, dan Natal bapa inang, age na maposo, juga adalah pengalaman rohani. Natal itu bani sidea, bani panorang ai, apakah itu parmahan i sampalan, apakah orang Majus, bukan teori bani sidea, tapi adalah pengalaman. Aha na ihorjahon hita setiap masa Natal adalah merayakan pengalaman mereka. Bahwa Tuhan Yesus Sang Natal melawat mereka. Bahayanya adalah kalau Natal fokusnya pada merayakan pengalaman mereka, pengalaman Sang Natal melawat mereka, dan hita lang das bani tahapan mengalami pengalaman yang serupa, maka kita akan fokus pada selebrasi. Kita akan fokus pada perayaan. Ongga do husobut bapa inang, kalau dihitung-hitung ya total seluruh biaya perayaan Natal seluruh gereja katakanlah se-Indonesia ini mungkin jumlahnya sudah triliun itu, triliun. Lalu dibandingkan dengan dana anggaran gereja seluruhnya untuk bermisi, Bapak Inang, mungkin jauh panggang dari api. Terjadi penekanan yang berat sebelah. Memang sada halak pastor yang termasuklah dia dalam tanda kutip guru rohani saya, namanya adalah Henri Nouwen. Domma baru jonggoluh bana. On pastor Katolik yang punya dua gelar doktor. Dia punya gelar doktor teologi sama doktor psikologi. Jadi kalau saya baca bukunya itu Bapak Inang, langsung nyambung. Dia paham siapa kita. Ia mangkatahon sonon, memang kita tidak bisa menjauhkan diri atau bahagian goluhta do merayakan. Perayaan itu adalah bagian dari hidup kita. Termasuk perayaan-perayaan di gereja. Somal ni gerejata ini penuh kan, ini pada pulang kampung semua. Ngapain di sana? Merayakan sukacita bersama keluarga. Tapi dia ingatkan bahwa perayaan itu sah-sah saja, harus dong. Karena itu bagian dari hidup kita. Dalam perayaan misalnya pakai kebaya baru, sah-sah saja. Ada sukacita, tapi ulang lupa bahwa jangan fokus pada selebrasinya, tapi fokus pada sumber sukacita itu. Anggo lang sonai, nggak bakal terjadi perubahan, nggak bakal terjadi pembaharuan. Sekadar ritual yang berulang setiap tahunnya. Lalu mulak hita hubani pesan firman Tuhan sadari on, anggo hita dapotan idop ni uhur, boi gabe das hubani minggu terakhir di tahun 24, temanta kan mangkatahon gabe sipartarima kasih. Sukun-sukunni ai ma sonaha carani. Sonaha do carani ase ham pakon au tongtong gabe sipartarima kasih bani goluh on. Saya senang dengan gereja ini karena dalam hal bermisi, Bapak Inang, ini termasuk ya contoh teladan lah ya. Dibandingkan kebanyakan gereja-gereja GKPS yang lain kan. Janah tontu domma piga hali hupadas bani gereja on bahwa hita dapotan idop ni uhur dalam rangka apa, untuk apa? Kita lihat dulu ayat yang ke-12. Bukan ayat 11, itu salah ketik ya. Ihatahon bani ayat 12, mangkatahon tarima kasih do au bani na margogohi au, in ma Kristus Jesus Tuhanta in, ai ihira do au hatengeran ni uhur gabe ipabangkit do au bani horja parugason in. Bahwa dapotan idop ni uhur dalam rangka apa? Dalam rangka, Bapak Inang, untuk bermisi sonaha carani. Kan goluhta on lang sekedar koinonia. Juga ada sisi diakonianya, ada sisi marturianya. Lalu kalau kita lihat data-data na adong, piga-piga hali hupadas do on, ijon termasuk, inilah sekarang usia gereja kita, ya, gereja Protestan. Sibarja do hita masih hidup dalam semangat bermisi. Anggo nongkan isobut bahwa gabe sipartarima kasih, bagaimana caranya saya tunjukkan rasa syukur kepada Tuhan? Paulus paingatkon hita bahwa salah satu adalah dengan bermisi. Mungkin faktor penyebab salah satu kenapa orang-orang Kristen di Korea itu sangat diberkati adalah karena memang dalam hal bermisi mereka luar biasa. Di Taiwan itu ada rumah sakit, Bapak Inang, yang tugasnya bermisi membangun, menolong gereja-gereja yang punya rumah sakit dan sudah kolaps. Ijai rumah sakit milik gereja itu, ya, luar biasa berkembangnya. Kemudian isungkun ma sidea. Kenapa kalian terpanggil untuk itu? Lalu kalian biaya sendiri. Nggak pungut apapun juga, seperak belah tujuh. Balos ni sidea, kami ini rumah sakit yang besar, hasil misi. Tugas kami adalah, ungkapan syukur kami adalah, kami pergi juga menjadi berkat bagi gereja-gereja yang punya rumah sakit, tapi sedang, katakanlah, ngos-ngosan. Jadi lang pitah sekedar manjalo, tapi juga sekaligus bermisi. Coba perhatikan HKBP sekarang 163 tahun. Dengan jumlah jemaat 3.600-an, mungkin juga sudah 3.600 lebih, 4,5 juta. GBKP lebih banyak dari kita ya. Ulang tahun ke-134, anggotanya 400 ribuan, jemaatnya sekarang mungkin 800-an. GKPS-ta 121 tahun dengan jumlah jemaat 638 dan jumlah, maksudnya jemaat itu gedung gereja, jemaatnya 224. Sukun-sukun adalah sibarja do hita masih bermisi. Bapak Inang, saya sebetulnya sedih. Sedih karena apa? Karena saya mendapat informasi langsung dari lapangan. Kita punya dua daerah misi. Satu suku Anak Dalam, satu lagi suku Talang Mamak. Saya mendapat informasi bahwa suku Anak Dalam misi sudah berhenti di situ. Saya ngobrol-ngobrol dengan klien saya, anggota tim misi GKPI. Ternyata misi ke suku Anak Dalam sudah mereka ambil alih. Saya bilang, "Kenapa?" Kukonfrontasi Pendeta Robin Eddy di sana, cucunya Evangelis Luther. Apa yang terjadi? Sehingga tinggal satu, ai ma suku Talang Mamak, yang sudah ada gerejanya di sana. Sedih. Pendeta Freddy sekarang sedang studi untuk ambil S2 bidang misi. Tapi sayang, yang satu itu sudah close. Tinggal satu lagi. Coba kita bandingkan dulu data ini dengan data mengenai gereja yang sangat berkembang luar biasa sekarang. Sekalipun banyak hal-hal yang kita harus kritis. Salah satu yang kita harus kritis adalah soal apa? Soal bahasa rohnya, juga soal karunia-karunia, Bapa Inang, ya. Kadang-kadang juga ada bercampur dengan pedukunan. Bahwa gereja GBI sekarang ini di seluruh dunia adong di 27 negara. Lalu kemudian jumlah gedung gerejanya ada 6.063, melebihi HKBP. Visinya adalah 10.000 jiwa dalam waktu 50 tahun. Sukun-sukun mase boi sonon sidea. Saya percaya Bapa Inang karena apa? Karena memang fokusnya ke misi. Fokusnya ke misi. Janah ai do ipaingat ambilanta bani minggu on, kita tiba di minggu yang terakhir, 29 Desember, sibarja do hita sudah ambil bahagian, Bapa Inang, dalam bermisi itu. Kalau kita lihat misalnya grafik ini, kita ini mungkin berada hinan kita itu paling atas. Tapi kemudian halani domma stabil, kita berada di tahapan yang kedua, rutinitas. Sehingga ketika ada jemaat yang rindu pengalaman real dengan Tuhannya, tidak menemukan itu. Ai do mambahen laho sidea hu gereja-gereja tetangga. Awalnya kita ada di paling atas, sudah di tahapan itu. Tapi kemudian non do, stagnan, lalu kemudian turun. Muncul gereja baru yang mengingatkan. Tapi puji Tuhan, kita juga sudah, katakanlah, diingatkan, ai do mambahen mase, ya, gereja-gereja GKPS juga dan gereja tetangga kita, KKI, KPI, KKR, sudah hal yang biasa. Natal kemarin, au hubah Tonang, dan mereka bilang, "Pak Pendeta, kami mau perayaan Natalnya nggak yang biasa-biasalah. Bosan kami." Apa yang bosan? Natalnya bosan? Bukan. Tapi bentuk perayaannya gitu-gitu terus. Nggak ada yang baru. Kami rindu pengalaman rohani. Jadi hanami sepakat, wanita, kami sepakat, lang pala marliturgi be. Maju ke depan, liturgi, dan seterusnya. Ya nggak salah, bagus saya bilang itu. Iya, tapi kami sudah jenuh. Lalu mau kalian apa, ningku? Kami mau model KKR. Ya sudah. Tapi di balik permintaan itu ada apa sebetulnya? Adong kerinduan, Bapa Inang, na menggambarhon kita on memang sudah di tahapan rutinitas. Greget pengalaman rohaninya udah hilang, kurang. Sehingga Bapa Inang kita diingatkan, ija do sebenarnya posisi kita berada. Gereja-gereja Protestan di mana berada? Ayo bangkit. Hita on domma dapotan idop ni uhur untuk apa? Bukan hanya untuk bersekutu, tapi untuk pergi. Kadang-kadang na tangar, ngapain kita pergi bermisi? Kita fokus aja dulu yang di dalam lah. Ngapain keluar? Itu tidak alkitabiah. Mau bagaimanapun kondisi di sebuah gereja, Bapa Inang, tidak alkitabiah kalau hanya fokus saja ke dalam. Harus juga pergi keluar. Itu hakikat gereja. Kan songon doding nongkan ai ge. Ihatahon nongkan aha? Holong na humbani Tuhan, na roh humbani Jesus in, sai totap do marsinondang holong ni Tuhanta in. Nah, carani tentu dengan bermisi. Saya menantang Padang Bulan sekarang ini. Yang memang dalam hal bermisi, Bapa Inang, ini luar biasa dibandingkan gereja lain. Dua gereja GKPS yang saya perhatikan, yang kuat dalam hal bermisi keluar, GKPS Padang Bulan pakon GKPS Simalingkar. Tapi kita Padang Bulan ketinggalan dibanding Simalingkar dalam soal apa, Bapa Inang? Anggo ijai lang adong be takenles. Natal-Natal, takenles jalan ke sana kemari. Enggak ada lagi. Stop. Yang ada hanya dua. Satu apa? Janji iman. Kedua apa? Persembahan. Udah cukup. Berangkat dari pengalaman jenuh. Kenapa jenuh? Tong do na somal-somal ai na ipangindo bantuanni. Mereka mau semuanya merata sesuai dengan berkat yang diterima. Satu-satunya gereja di GKPS, 630 sekian itu, nggak ada lagi pungutan-pungutan. Wow, saya pikir. Husungkun Cikoko. Cikoko juga masih kombinasi. Kita Padang Bulan juga masih kombinasi. Wah, ini saya pikir contoh yang bagus ini. Tiap tahun diadakan janji iman sekali setahun. Lalu kemudian sedia ma kebutuhan tahun. Natal wanita, Natal pemuda, bapa, sekolah minggu, semuanya sudah dianggarkan. Sekali setahun janji iman. Dan luar biasa, Bapak Inang. Dan itu bukan hal baru bagi kita. Dialamilah pengalaman-pengalaman rohani. Tuhan bisa memberikan lebih dari yang didoakan dan dipikirkan. Amin. Tantangan untuk Padang Bulan. Karena aha, halani nasiam, hita on adalah gereja yang luar biasa dalam soal bermisi. Ada sekarang satu anak. Anaknya kepala suku di Talang Mamak, kelas 3 SMA. Dan sudah didoakan bertahun-tahun supaya ada satu hamba Tuhan dari suku itu. Ase uli anggo tamat bana kembali ke situ. Namanya si Nasir. Robin Eddy telepon saya, ini misionaris kita pendeta, Bapak Inang, yang tadinya pernah saya juga sharingkan di sektor 6 sama di gereja ini. Nah, anggo bana laho misi hujan-hujan itu sampai lututnya ini bisa masuk dalam lumpur. Dengan naik sepeda motor, sepeda motor ya yang bukan untuk medan itu, tapi puji Tuhan. Saya bilang, kau berdoa sajalah, berdoa terus, berdoa. Tuhan pasti buka jalan. Dalam waktu dekat akan dikirim sepeda motor trail. Halani ai do na cocok untuk medan ai. Sudah ditarik dan sudah diputuskan oleh tim SK Salam Kasih, ini misionaris, misi dari Korea Selatan yang membantu selama ini di sana. Dia tarik semua anggotanya dari situ. Sehingga Kalabakanlah yang melayani di sana. Ditarik mobil yang mereka kasih hak pakai. Mungkin ada persoalan barangkali ya. Tapi Robin terus berdoa, berdoa, berdoa. Akhirnya terjadi pemulihan. Robin ini adalah alumni Abdi Sabda, tapi binaan tim SK. Pendeta Baek Jensik, lang huboto apakah pernah diundang khotbah kemari, seorang misionaris dari Korea Selatan. Adong do mobil roda empat gardang dua yang nanti bisa membawa jemaat kalau mereka mau kunjungan dan lain sebagainya, ditarik itu. Husungkun, kenapa ditarik? Bukankah komitmen mereka bermisi? Kayaknya ada sesuatu masalah. Tapi kemudian malas uhur, saya telepon dia semalam, malas uhur Bapak Inang, hak pakai dikasih kembali. Au lang boi hubayangkon. Baru-baru on dikirim oleh GKPI saya. GKPI kirim saya foto. Mereka melakukan misi ke suku-suku, termasuk Anak Dalam dan lain sebagainya. Ada empat atau lima lokasi itu yang gak mungkin dijangkau tanpa menaiki roda empat gardang dua. Tapi puji Tuhan, Bapak Inang, itu dia sudah dipulihkan hubungannya. Jadi husungkun bana, kenapa? Kemana mau disekolahkan? Dia mau disekolahkan ke STT Abdi Sabda. Masih ningku, kita kan nggak menekankan soal misi. On ma balosni, au kan hasil bentukan Abdi Sabda plus tim SK. Semangat api misi saya itu dihidupkan dan dibesarkan di tim SK. Ase holi bana, kenapa saya rekomendasikan ke situ? Bukan ke Saat Malang, bukan ke I3 Batu Malang. Itu sekolah yang menekankan soal misi. Halani adong do tim SK di STT Abdi Sabda. Ya puji Tuhan, berdoalah ningku. Ini tantangan bagi kita Padang Bulan. Bapak Inang, namanya si Nasir, anak kepala suku, sekarang sudah kelas 3 SMA. Tahun depan dia akan kuliah mulai di STT Abdi Sabda. Ini tantangan banta Padang Bulan. Mari kita dukung misi itu. Siap enggak tek-tekan sikit-sikit saja, termasuk saya pasti tek-tekan. Untuk mencukupkan biaya dia kuliah. Bapaknya telepon saya, "Pak Pendeta, kami enggak punya apa-apa, kami hanya berharap bani idop ni uhur." Nah, ini tantangan bagi kita minggu yang terakhir. Siapakah di antara kita yang siap gabe saluran idop ni uhur untuk menolong si Nasir namanya, sekarang kelas 3 SMA. Ase fokusta on, lang pitah sekedar di koinonia, tapi juga bermisi dan melalui itu kita bermisi. Baru-baru on, Bapak Inang, au diminta membekali para pendeta-pendeta di gereja GBKP. Lalu kemudian satu kesaksian pendeta itu begini. Dia melayani di gereja yang paling besar di kota Medan, bukan GKPS. Tapi dia di GBKP. Anggo husungkun nasiam, di manakah GBKP di Medan ini yang paling banyak sumber dayanya? Kumpulan para profesor, kumpulan orang-orang kaya, kumpulan para ahli, pemilik rumah sakit, dan lain sebagainya. Jawabannya hanya satu aja, GBKP Batang Serangan. Di mana dulu almarhum, ya, Baskami Ginting juga adalah ketua DPRD. Yang sewaktu dia ketua, saya baru dapat informasi, bahat tumang dana-dana pemerintahan dituangkan ke GBKP dan itu wajar. Jadi pandita on ditempatkan, di-SK-kan. Anggo GBKP kan songon na gati husobut, di sana itu nggak boleh mutasi sebelum 5 tahun. Mau siapa pun pimpinannya, tunggu 5 tahun. Jadi pandita on di-SK-kan setelah 5 tahun di sebuah jemaat ke Batang Serangan, dia pelajari historinya. Dan dia terkejut karena jemaat itu tidak pernah tanpa konflik. Konflik setiap tahun. Pendeta-pendeta di sana nggak tahan, nggak betah. Lalu dia coba memahami, ada faktor penyebab konfliknya lah kon. Oh, ternyata nai ma bahat ni sumber daya ijai, Bapa Inang, tetapi sumber daya itu lang dong saluranni. Semuanya numpuk ke dalam. Akhirnya saling mempengaruhi, saling katakanlah mau berkuasa, saling gontok-gontokan. Hanya fokus ni hu bagas, hu koinonia. Roh ma pendita i, tentu dia berdoa, dia seorang pendoa juga, namanya Pendeta Kasna Barus. Kemudian dia mohon tuntunan Tuhan. Lalu Tuhan ingatkan dia, ini gereja besar, sumber daya luar biasa. Tapi kenapa fokus hanya koinonia? Harus bermisi. Bermisi keluar. Kan masih banyak jemaat, katakanlah orang-orang Karo, Bapa Inang, yang bukan hanya kepercayaan mendua, tapi juga penganut pemena. Anggo hita lang dong be mungkin di tanah Simalungun, tapi di Samosir sana banyak sekarang Parmalim. Sampai 15% sekarang dari jumlah total meningkat mereka. Kenapa? Mungkin karena kegagalan gereja bermisi. Lalu kemudian, Bapa Inang, dia bentuklah beberapa tim. Lang pitah sada. Nggak bisa digabung pemilik rumah sakit, harus dipisah. Halani anggo digabung holi ribut terus, dipisahlah mereka. Pemilik rumah sakit estetika, pemilik rumah sakit Bina Kasih, itu anggota mereka. Dipisahlah ini beberapa tim, disuruh ma sidea bermisi, malas uhur ni sidea. Gereja nggak keluar duit. Justru mereka katakan, kami sumbang obat-obatan, perongkosan, dan lain sebagainya. Setelah itu, puji Tuhan, damai sejahtera. Damai sejahtera. Ketika apa? Ketika fokus lang pitah sekedar koinonia. Dalam kuboto, tapi saya ikuti juga perkembangan kita di Padang Bulan, kan, soal misi kita, ya. Apakah saya salah, Bapak Inang, bahwa belakangan ini agak sedikit menurun, ya, dibandingkan sebelum-sebelumnya? Mari kita kembali menjadi teladan contoh dalam soal itu. Termasuk do Simalingkar, saya perhatikan juga sudah semakin menurun apinya untuk bermisi. Kita diingatkan, domma dapotan idop ni uhur, lalu gabe sipartarima kasih, bagaimana caranya? Ayo, mari kembali bermisi. Paduahon isobut nokan bani ayat yang ke-16 ini yang terakhir. Tapi halani on do ase jumpahon idop ni uhur ahu sihol parlobei ibagas diringku patidakkon ni Kristus Jesus lumbang ni uhur ni na gok in. Ini dia, gabe usihan bani na sihol porsaya Bani, ase bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Kita juga diingatkan bermisi gabe usihan. Bapak Inang, domma ongga padasi ijon, tapi nggak apa-apa sekali lagi ya, hasil sebuah penelitian bahwa pengaruh sebuah khotbah itu hanya 10%. On do patorangkon ningku, mase ma pemilihan di HKBP, siapalah pendeta HKBP yang paling top populer sekarang? Yang kalau dia khotbah masuk YouTube, wah, 20.000, 30.000, 40.000, lang kuboto, Pak Wakil Porhanger, kalau itu dimonetizing, sidea dapot ni kan begitu ya. Tapi na jelas pendeta ai sudah menyumbangkan satu rumah doa di Sipaholon. Saya juga kadang-kadang nonton itu, mengatur Manurung. Pertanyaannya, calonkah dia kemarin jadi pimpinan? Calon. Calon dia. Pertanyaan, terpilihkah dia? Enggak terpilih. Karena rupanya hasil penelitian dari Bibelvrouw boru Sihombing, disertasi doktornya di IAKN, bahwa itu hanya berpengaruh pada 10%. 300 misalnya hadir on. Katakanlah mungkin hampir 200 lebih, hanya 20 orang nanti akan sungguh-sungguh terpengaruh dengan khotbah ini. Hanya 10%. Keteladanan itu mempengaruhi sampai 31%. Jadi, sukun-sukun Rasul Paulus itu teladan dalam soal apa? Tentu dalam soal berdoa, bermisi tanpa pamrih, dan lain sebagainya. Jadi keteladanan kita itu lebih besar pengaruhnya ketimbang pengaruh khotbah. Jadi porini nasiam lang siparambilan, ndak usah merasa kecil hati. Contoh teladan na ipatuduhkon nasiam dalam banyak hal, ini contoh teladan dari para orang tua kami di sini kan, yang lansia ini, kelapa tua, kelapa muda, umur boleh makin tua, tapi semangatnya tetap seperti anak muda, amin. Keteladanan dalam soal memberi termasuk. Lalu yang lebih berpengaruh ini adalah kunjungan pastoral, wajar, karena di situ ada lawatan dari hamba-hamba Tuhan. Jadi ini untuk gereja-gereja yang tipenya kejar bola, perhatikan itu, itu sangat mempengaruhi. Tetapi hanya satu saja yang ketika dialami Bapa Inang akan mengubahkan goluhta sampai 100%. Apa itu? Itulah pengalaman yang dialami oleh Rasul Paulus. Tuhan melawat dia. Ai do ningku anggo Natal sekedar hanya perayaan, lang dong pengalaman lawatan, maka kita tidak akan pernah berubah. Karena semuanya hanya rutinitas saja. Sehingga memang Bapa Inang age na maposo, yang bisa mengubahkan kita 100% hanya satu saja. Lawatan Tuhan, pengalaman rohani. Ai do nongkan di balik lagu yang tadi sudah kita nyanyikan, toh, Bagal Tumang do Holongmu. Ya, pengalamannya si John Newton yang setelah Tuhan lawat dia berubah menjadi misionaris. Ai do pengalaman yang dialami oleh Joseph Mohr, penulis lagu Sonang ni Borngin in. Setelah Tuhan lawat dia, dia berubah dari putus asa kebuntuan menjadi berpengharapan, Bapa Inang. Dan huujungi ma ambilan on dengan sebuah kesaksian yang saya dengar langsung dari orangnya. Sanggah au iontang tahun na salpu, Bapa Inang, di Natalnya Full Gospel Businessman Internasional di Medan. Kebetulan ketuanya waktu itu adalah ketua Bapa Resort, Bapak Alfredi Saragih. Jadi beliau undang saya khotbah. Dan ini kan kumpulan para businessman yang hidup dalam Tuhan. Bahat do businessman, tapi Bapa Inang banyak juga yang tidak hidup dalam Tuhan. Lalu memberi kesaksian ma sada, husobuh goran Bapak Johannes. Dia sebetulnya adalah seorang Buddhis, bukan Kristen sebelumnya, ya. Bani sada panorang perjalanan bisnisni, naik pesawat, duduk berdampingan, dia tidak tahu yang di samping ada seorang pendeta. Mereka ngobrol-ngobrol, ya ditanya, "Bapak pekerjaannya apa?" "Aku seorang businessman, tiap hari waktuku hanya untuk cari, cari, cari uang saja. Dan kemudian tidak ada waktu untuk yang lain." Halani songon na enak perbualan on, roh ma pendeta on mangkatahon hubani, "Bapak, ini besok hari Sabtu juga cari uang. Ya santailah sekali-sekali. Bagaimana kalau Bapak saya undang makan malam di rumah saya?" Halani domma sabas perbualan, dia menolak nggak enak. Dia katakan terpaksa. Akhirnya dia pilih, "Udahlah, saya katakan saja. Oke Pak, saya akan datang." Lalu ganti alamatlah mereka dan nomor telepon. Lalu Bapa Inang datanglah ke rumah pendeta. Dia belum tahu ini pendeta. Lalu kemudian makan malam. Setelah makan malam, lalu halani domma mangan kan. Disebut pendeta on hubani, "Pak Jo, Pak Jo, besok hari Minggu ke mana?" Ya biasalah, Pak. Tetap cari duit. Halani ibana orang Chinese. Lalu kemudian nini pandita on hubani, "Apakah Bapak berkenan besok datang ke jemaat saya?" Kaget dia. "Loh, maksudnya apa ini, Pak? Saya kan Buddhis." "Bapak pendeta?" "Iya, saya pendeta." "Oh gitu toh. Tapi karena sudah dikasih makan, lang enak panggahapni menolak." Kan itu strategi ini kan. Kalau kita mau bisnis segala macam, kasih makan dulu. Setelah kenyang, baru diungkapkan sesuatu permintaan. Itu hal yang biasa kan. Lalu halani domma bosur bana, "Ah, udahlah, kuiyakan saja," tapi terpaksa. "Oke, Pak, saya akan datang." Lape dong ongga pengalamanni mandihuti kebaktian. Nah, waktu dia masuk ke persekutuan mereka, dia gelisah. Dia pengen cepat-cepat keluar. "Ngapain saya di sini? Habis waktuku. Lebih bagus kupakai untuk cari duit." Dia mau keluar, tapi lang enak bani pandita i. "Sudah iya," ningku. Lalu kemudian dia bertahan. Satu lagu, dua lagu, makin gelisah. Tiga lagu, makin gelisah. Makin mau lari keluar. Lalu kemudian lagu berikutnya, dia itu tipe maco. Kan kalau orang maco itu nggak mungkin menangis. Ongga do huidangi sada klien, Bapa Inang, waduh, dia perempuan tapi maco dia. Bayangkan nasiam, kakinya menabrak tiang lampu di London, lalu kukunya itu lepas dan berdarah-darah. Dia nggak nangis, dia nggak kesakitan. Tapi yang nangis justru suaminya. "Aduh, Mak, aduh, Mak, kaki Uma udah berdarah-darah." "Udah, tenang saja kau," katanya. Maco. Tiba-tiba dia menangis, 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 dan menangis mendoraki bana. Tetapi setelah dia menangis mendoraki beberapa menit, ada satu hal yang dia heran terjadi dalam dirinya. Tiba-tiba, apa yang selama ini dia cari, dia temukan. Selama ini dia fokus cari uang, sebetulnya supaya ada damai sejahtera, ketenangan justru belum dia dapatkan. Setelah hadir di situ, kemudian ia mengapkon damai sejahtera yang luar biasa. Dia nggak merasa malu dengan yang di samping kiri kanannya. Lalu selesai kebaktian, dia ketemu dengan pendeta. "Pak Pendeta, ada yang saya mau sampaikan padamu, ada yang saya mau cerita." Matanya masih sembab. "Apa itu?" "Kenapa ini terjadi padaku?" "Apa yang terjadi padamu?" "Tadinya aku sudah mau begitu lagu pertama keluar, karena ngabisin waktu saja di sini. Tapi ada yang menahan aku sampai lagu yang keempat. Setelah itu aku menangis, mendoraki, menjerit. Dan saya tidak merasa malu dengan kiri kananku." Aha ma balos ni pandita ai? "Kau, Pak Jo, mengalami lawatan Tuhan. Tapi yang menarik setelah itu adalah, di mana pun diadakan pertemuan-pertemuan Natal, Full Gospel Businessman International, dia selalu hadir. Tidak diongkosi. Ongkos sendiri. Selalu hadir, termasuk kemarin di Medan. Dan dia selalu minta waktu. Kasih aku waktu beberapa menit saja. Untuk apa? Untuk bersaksi." Nah, sihol sobuton, usih songon Rasul Paulus, dapotan idop ni uhur bana. Tapi nggak berhenti untuk dirinya sendiri. Dia kemudian menjadi bermisi, menjadi contoh, menjadi teladan yang luar biasa. Hassi pe kesaksiannya tidak pernah berubah. Kita diingatkan, das bani minggu terakhir, dapotan idop ni uhur do ganupan hita on. Ingat, gabe sipartarima kasih ma hita dengan cara bagaimana, jangan lupa. Mari lanjutkan bermisi, lanjutkan menjadi contoh teladan. Roma 12 ayat 2 mangkatahon, teladan dalam soal apa? Janganlah hendaknya kamu serupa dengan dunia ini, tapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Karena apa? Siapa yang mengatakan itu? Rasul Paulus. Siapa dia? Karena mengalami lawatan Tuhan. Tanpa itu, nggak bakal terjadi perubahan apa-apa. Martonggo ma hita. Tongon Ham Jesus Tuhan, martarima kasih hanami hu Bamu, ibere Ham idop ni uhurMu das hanami bani minggu terakhir bani tahun on, 29 Desember, ipaingat Ham tongtong hanami, ase lanjut hanami pataridahkon tanda tarima kasih nami sebagai na domma dapotan idop ni uhur, ambil bahagian dalam misi dengan berbagai macam cara, gabe contoh teladan hanami. Ase hinorhon ni ai memang tongon hanami lang sarupa pakon dunia on. Semata-mata karena Tuhan melawat kami melalui pencerahan-pencerahan, melalui pengalaman-pengalaman rohani. Ibagas goran-Mu Ham Tuhan Yesus martonggo hanami. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Jesus Tuhan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Psalmen 116 ayat 17 das bani 18. Bamu ma galangkononku galangan puji-pujian, anjaha goran ni Jahowa ma padilo-diloonku. Bagah-bagahku bani Jahowa, hugalari ma, hugalari ma i lobei ni haganup bangsani. Sonari ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami, harohan ni haganup, humbamu do harohan ni pasu-pasu hubennami. Ibere Ham do bennami goluh ampa hagoluhan ari-ari. Ham Tuhan, ijon iondoskon hanami do hubamu goluh pakon pasu-pasu na dob bineremu in bennami. Sai lambin margogoh ma tongon hanami ihasomani idop ni uhurmu ampa pasu-pasumu bani na mandalankon horjanami. Papansing Ham ma galangan na ginalangkon nami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeimu, ase lambin ihargahon hanami tongon dear ni layak pakon pasu-pasumu. Marhitei na pasautkon harosuhmu bennami, humbani gogoh pingkiran ampa sinadongannami. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma galangan pakon tonggonami on. Amen. Ganup bineremu in. Ganup bineremu Laho ma nasiam, janah totap ma nasiam, ulang mubah-ubah, anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in. Ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorak ma dameini bani tonduymu. Amen. Shalom.